Qala Umar radhiyallahu anhu, "Innat tam'a faqrun, wa innal ya'sa ghina, wa innahu may yai'asu amma fi aidin nas istaghna anhum." Ya, nyoe lôn peugah, toh hakikat gasien. Tamak. Meunyoe tamak, nyan kheueh gasien. Mantong galak keu atra nyang gohlom na, nyang hana sajan, nyan kheueh gasien. Karena mantong meuhajat nyan. Meunyoe geutanyoe hana galak atra nyang gohlom na, pane na gasien? Peue na peureulée, hana peureulée sapeue. Pajan kheun gasien? Até peureulée tan. Makna fakir kan atra tapeureulée hana. Di saat hana tapeureulée, hana fakir. Jadi meurasa puas nyoe kaya tadi. Keujeuet, seumaken tamak, seumaken susah. Keinginan hana teucapai nyan beuban lam peurasaan. Óh lheueh nyan, hana harapan nyoe. Hana macam harapan nyoe, harapan jih, hana taharab bak manusia nyoe, hana taharab bak manusia jih. Nyan kheun kaya. Arti jih, hana bak geutanyoe keubutuhan nyang tagantung harapan bak makhluk nyang laén. Nyang ka kaya. Hana tameungeuluh, hana tapeugah hai pih, hana sapeue pih, hana peureulée. Nyang ka kaya deh. Pih tameungadu sagoe nyoe, tapeugah hai sagoe jih. Nya, beuri brat meularai. "Wa innahu may yai'asu amma fi aidin nas istaghna anhum." Hana meunaruh harapan sapeue tanyoe bak manusia. Nyan tanyoe hana meuhajat keu manusia nyan. Tanyoe hana terikat ngon manusia, merdeka udeb teuh. Teutapi, meunyoe na tagantung harapan, nyan tanyoe ka jeuet keu lamiet ureuëng nyan. Hai deumi mangat trok harapan tanyoe, tagantung sumber keuhidupan tanyoe bak sidroe ureuëng, kon payah tataat keu ureuëng nyan, tajadikan ureuëng nyan atasan tanyoe. Teupaksa harôh talakukan sesuatu kareuna geutanyoe ka jeuet keu lamiet manusia. Didasari lé pat, harapan tagantung bak makhluk. Wa qila li ba'dil hukama, "Mal ghina?" Apa itu kaya? Hai kaya peue lé? Peue lé maksud kaya? Mandum peugah droe gasien. Keu ureuëng nyang ikheun nyang kaya lé gob, teuntèe nyang bak droe gasien peugah. Man kiban lé nyang kaya nyan po tra teuma. Qal, berkata ia, "Qillatu tamannika wa ridhaka bima yakfika." Bèk le that peue hawa, bèk le that keinginan, nyan ka kaya. Seulama banyak keinginan, miskin. Watèe hana keinginan, niet keinginan, nyan ka kaya. Óh lheueh nyan, rida deungon peue nyang meumadai, rida deungon keubutuhan pokok. Ka seb, hana keucewa. Hana meusti sempurna. Peue-peue nyang ka na nyan ka jeuet nyan. Nyoe nyang meukeusud jih dunia. Meunyoe akhirat, sigeuyue tamah-tamah jih, sibeubrat laju. Di ateueh brat nyan beubrat lom laju. Meukeusud jih keinginan duniawi nyang hana nilai amal akhirat. Meunyoe untuk nilai amal akhirat, nyan ka akhirat, hana peue-peue, na nilai amal.